Cyflwyniad i Worktribe, system newydd Prifysgol Aberystwyth ar gyfer rheoli grantiau ymchwil. Os ych chi erioed wedi gwneud cais am grant ymchwil, byddwch chi'n gyfarwydd iawn gyda ffurflenni pinc ar G1 a theinlenni cost economaidd llawn y Brifysgol. Y newyddion da yw bod yn system newydd Worktribe yn tynnu pob dim ynghyd mewn un lle cyfleus. Mae'n siop un stop, os hoffech chi, sy'n galluogi ymchwilwyr a gweinyddwyr i gydweithio'n haws wrth ddatblygu a gweinyddu prosiectau ymchwil. Mae yna fodel costio mewnol yn gwneud y gwaith o reoli cyllidebau ar draws sawl prosiect yn fwy hwylus. Mae yna le hefyd i storio'r holl ddogfennedd sy'n ymwneud â grantiau, gan wneud y broses o ddatblygu ceisiadau'n gyflymach. Mae'r drefn gymeradwyo'n electronig, felly mae cael sêl bendith yn gyflymach ac yn haws. A gan fod y system wedi symleiddio cymaint ar y broses o wneud cais am grant, gall yn tîmau cymorth mewnol ni neilltuo mwy o amser i ychwanegu gwerth gwirioneddol at eich cais chi. Mae'r gwaith o reoli cyllidebau ar ôl dyfarnu grantiau hefyd yn bosib oddi mewn i Worktribe, gan ei fod yn siarad â systemau cyllid y Brifysgol ac yn galluogi ymchwilwyr i fonitro gwariant prosiectau yn erbyn cyllidebau. Am ragor o wybodaeth, cysylltwch â worktribe@aber.ac.uk neu ewch i wefan ymchwil busnes ac arloesi i gael mynediad at ddeunydd hyfforddi cynhwysfawr.